Tere, kallis rahvas. Jah, aitäh. Mina olen direktris Klaver, Cassandra Klaver. Ma arvan, et te seda juba teate. Mul on paar teadannet. Käimas oleval etendusel me palume panna kõik nutiseadmed kotti. Ja et ma ei näeks mitte kellelgi neid käes. Muidu teil tuleb minuga tegemist ja uskuge mind, seda kohe kindlasti te ei soovi. Teiseks, palun jätta vabaks kõik vahekäigud. Siin võib seista, aga siis sa oled nii tubli ja tõmbad endal kõhu sisse ja tõmbad ennast laiaks vastu seina, sest et inimestel on vaja mööda minna. Ja siin vahest samuti palun mitte olla. Kolmandaks, tere tulemast! Ning kallike, hoia endal meeled vabad, tuju hea ning naudi seda, mida meie sulle pakume. Eks ole? Jah, aitäh. Aga läksime. Näe, milline ilus flööt meile täna toodi. Ja muidugi, juba pillati maha. Ma pean selle ära päästma. Vaata isegi kitarri ei osata enam ei hoida ega hinnata. No ja mis muusikast rääkida? Seda tahaks üldse masinates. Viisi pidamist pole tarvis. Tänapäeval piisab nupu keeramisest ja kõik hääled on puhtad nagu kirurgi töövarustus enne tähtsat operatsiooni. Põhimõtteliselt nagu enne igat operatsiooni. Aga kuhu on saanud muusika hing, ma küsin? Laulul on ju oma pulss ja mõte. Laul vajab õhku ja õigust elule. No aga mis ajad meil praegu on? Tümpsuvad muusikavideod, kus pildid vahetuvad nii kiiresti, et ei saa enam järgigi peetud. Kui kurb see kõik tegelikult on. No, tund on juba varsti läbi, aga ma ei ole siiamaani ühtegi mõistlikku vastust saanud. Veiko ja Virgo, mis asja te selle ümbrikuga seal kogu aeg mässate? Veiko, palun ütle, mis on sulle tänasest tunnist meelde jäänud? Elisa? Mida? Palun pane oma telefon käest ära. Nii, Veiko? No, flööt on puupuhkpill millegi pärast. Kõik, mida mina nõud olen, on metallist olnud. Mängib kõrgelt. Flööt on puupuhkpill sellepärast, et... Bella! Palun võtta ennast kokku ja ära seleta kogu aeg. Koos olen, jah. Ma ei saa aru, mis asja me kogu aeg niisama lobiseme. Meil on ikkagi muusikakool. Ja öeldakse, et rääkimine hõbe, vaikimine kuld. Ja no mina arvan, et me peaksime selle flöödi üle vaatama. No, ometi üks arukas ettepanek. Nii, kust ma selle panin? Virgo, ole palun hea ja vaata sinna uksekappi ka. See peaks olema sellises pruunis vutlaris. Mis asi see on? Vutlar? No, see on selline nahkne pillikastike. Vaadake, pillikaste kutsutigi vanasti vutlariteks. Appi kui nõme sõna. Elisa, sinu jaoks on kõik nõme, mis sul üle mõistuse käib. Ole vai. Kuulge, siin on ainult trummipulgad ja mingi pakk noote. Väga huvitav. Oi, kas keegi saab kella näidata mulle? Ja mul on... Oi, näed. Tund ongi läbi, et võite minna. Juba. Aga see pillide kadumine teeb ikka küll väga muret. Kas midagi on siis veel kaduma läinud? Jah, kusjuures on küll.
eelmisel kuul kadus üks vana kitarr ja siis eelmisel õppeaastal veel mitu väiksemat pilli. Kui ma ei eksi, siis oli nendeks kõlapulgad, väikelaste xülofon ja midagi oli veel. Üks veerandviiul oli ka. Aga see flööt, see oli ikka uus ja ilus ja väga kallis ka. Ja kool just ostis selle. Pange tähele, siin on mõni varasmängus. Mul idee, hakkame ise uurima. Jaa, nagu krimifilmides, vaata, seal on selline kuritöö sein ja raadiosaate. Ja ma tean. Ja see ülekuulamistuba peab ka olema. Aga me saaks harjakappi selleks kasutada. Jumal küll, kas sa kuu pealt kukkusid. Harjakappi saab mitte mingil juhul kasutada ülekuulamistoana. Ikka see peab sein olema, mis ühelt poolt paistab läbi, aga teiselt poolt ei paista läbi. Kuule, selliste asjadega peaks täiskasvanud tegelema. Ikka ma lihtsalt isale. Oot. Ei, uurime ikka ise, on ju. Hakkame muidugi ise uurima. Aga nagu, kuidas me uurime? Ma tean. Õpsi pakkus, et kui meid võiks suvitada, me võiksime bändi teha või nii, et harjutada. Tead, see on väga hea mõte. Eriti sinu suust. Õpetaja Kannar. Me siin hakkasime mõtlema, et kevadel peaks ju millegagi esinema, ja me võiksime teha ansambli. Aga muidugi teeme, kui te ikka soovite. Aga teid on vist ühe pundi jaoks natuke liiga palju. Ma natuke mõtlen. 12. Aga kuidas oleks, kui me teeksime näiteks poistebändi ja tüdrukute bändi? Ja mina võiks mängida kitarri või siis trummi või basskitarri. Aga kui siit pole kedagi laulma võtta või sealt pole kedagi laulma võtta, siis ma võin ju nagu mõlemas bändis ka korraga laulda. Kuule, Aksel, kui sa kõike nii hästi teha oskad, siis sa võid täitsa omaette ühe mehe bändi ka teha ju. Jah, paid nimeks geenium. Hea küll, noored. Aitab nüüd sellest naljatamisest. Aga teeme siis poistebänd ja tüdrukute bänd. Väga hästi. Mul on nii hea idee. Mu ema on vaata see naisteklubi, ma kirjutan seda promood. Pane minu nimi esimeseks. Bella, sinu nimi on alati esimene. Helmi, sinu nimi tuleb ka rahunema. Oi, tere! Alles koristasin. Tere, teie ka siin ja? Jaa. Vaadake, teiega ma just tahtsingi rääkida, et minu meelest on siin juba oktoobris saati üleval sildid, näete ja? Palume kanda vahetusjalatseid. Jaa, on tõesti. Ja mis kuu meil praegu on? Novembri lõpp, eks ole. Ja ikka on siin sellised, näete ja? Vaadake nüüd. Sellised jäljed, nagu oleks mingi põrsakari parketil valssi tantsimas käinud. Kuule, need tänapäeva noored, need ei kuule ju mitte kedagi. Just. Ja kui te minu arvamust tahate saada, siis nad ei oska üldse lugeda ka. Mis jutt see nüüd siis on? No ei oska ju. No aga loomulikult oskavad. Mida? Kogu aeg istuvad ju seal oma telefonis ja postitavad sinna Facebooki ja
ja loevad ja... Ei oska. Aga teate, mul tegelikult oli teile üks tõsisem jutt ka. No räägi. Vaadake, jube piinlik, aga üks pill läks jälle kaduma. Jälle? Ja mis te arvate, mis pill? See sama flööt, mille kool just ostis. Flööt, milline flööt? Õige küll. Õudne. Kuidas nii? Täitsa lõpplugu või? Kuule, ega direktriss ei tea või? Ei tea. Ma ei ole veel julgenud öelda, sest et mina peaks ju vastutama. Õige. Teate, vaadake, ma olen juba ammu öelnud, et selle majaga ei ole enam asjad õiged. See tõesti peab kummitama. Panite tähele? Ja, rumalad. Mingeid kummitusi pole olemas. Peab ikka päris varas mängus. Aga las sa arvad, et siin kummitab, siis on meil ju palju lihtsam uurida asju. Jah. Tere! Ei, ma on koopiaid vaja. Tere! Unustasite. Tere, jah. Siin kummitab juba pikemat aega. Siin kummitab nagu õuduste laevas. Siin kummitab, see me hinge ei vaeva. Ka mul on kõhe tunne vahel üksinduses valvata. Siin kummitab juba pikemat aega. Siin kummitab, seda keegi ei salga. Siin kummitab, kummitus, meile ennast sa näita. Ärge püüdkegi väita, et ma seegi olen peast. Juba pikemat aega, täpsemalt aastaid samme ma kuulen. Ehk on see tuul. Äkki on ikkagi päriselt varas. Päriselt varas? Jah. Ei, siin on kindlalt, täitsa kindlalt kummitus. Siin kummitab juba pikemat aega. Siin kummitab, nagu õuduste laevas. Siin kummitab, kummitus, meile ennast sa näita. Ära püüa end peita, näita ennast meile, kummitus nüüd sa. Aga äkki siin ikka päriselt ka tõesti siin kummitab? Minu õde rääkis, et juba temal oli keldriheite seest imelikult ilusat muusikat kuuldud. Ja. Sõde kohtus ka kuuldavasti reptiiltulnukaga. Kohtus küll, ta pani pildi Facebooki üles. Oota, reptiiltulnukaga? Nojah, need on siuksed väiksed tulnukad, kes näevad välja nagu sisalikud ja siis nad roomavad su Kuulge, juurde. lõpetage ära! Võta veel need pliksid nappanu. Kutid, kuulge, me peaksime pealikku valima. Miks kutid? Kõik ju teavad, et tüdrukud on teismeeli seas palju rohkem arenenud kui pojad. Kuule. Aga mis meie hulgas peaks pealikku olima? Mine arene kuskil oma ette, on ju. Detektiivid peaksid olema ikka julged. Just. Ja intelligentsed. Aga siis et just sina välja. Täpselt nagu poisid, tead, mul aitab. Sa ei ole enam mu sõber ja ma kustutan su oma sõbralistist. Nüüd. Jube kaotus küll. Iga hommik ma näen Facebookis poole vähem selfisid. Ütle seda veel! Sa kuulsid väga hästi. Oli ju jutt. Teeme tüdrukute ansambli ja poiste bändi. Lihtne. Teeme nii. Tüdrukud valivad enda šefi ja meie enda. No see põhiabiline võiks ka muidugi olla. No ja siis kord nädalas on koosolekud. Hea küll. Jah, just kõlab mõistlikult. No ongi. Kuule, mul see ema, tädi, vanaema või kes iganes teab ühte vanamoodi, kes oskab kummitusi ära tunda. Kindlasti. No oskab küll, ta saatis video sellest, kuidas ta tegi seda. Palju juba koos on? No ikka väga vähe teil. Aga äkki kui me selle kummituse või varga, mis ta oli, kinni püüame, siis saame autasu. Ja.
kas lootsus ikka raha kokku saada? Tere. See on trumm, kõige vanem pill kogu ilmas ja see on basskitarr. Nad on sõbrad, ei saa üksteisest ilma, vähemalt rockbändis see, siin on klaver, mida bändis lihtsalt kutsutakse klappillid. See, siin on kitarr, seda harjutama peab nii, et näpud villis, aga orkestris on nii palju pille, et ühelt päevaga ei jõua õppida. See on trumm, kõige vanem pill kogu ilmas ja see on basskitarr. Nad on sõbrad, ei saa üksteisest ilma, vähemalt rockbändis see, siin on klaver, mida bändis lihtsalt kutsutakse klappillid. See, siin on kitarr, seda harjutama peab nii, et näpud villis. Kuulge, aga see on ikka nagu täiega lahe ju. Aga lepime kokku, et mingit uinu-muinut ei hakka tegema, on ju. Ikka piip peab olema. Teeme rocki, eks no? Täpselt. Ja piip peab tulema nagu ikka korralik, on ju, mitte mingi unolobi mõttetu piip, on ju. Vaid, ja siis paneks mingi laheda harmooniapilli või mingisuguse selle kitarri, on ju. Ja siis need lahedad uued soundid, mida see Nublu kasutab, on ju. Ja need kõik pop-artistid, need UFO soundid, vaata, mis lainetavad niimoodi. Kuule, rahu. Okei, teeme siis rocki. Esiteks, rockmuusika aluseks on tavaliselt hea rütm või no beat, nagu Aksel ja Virgo juba mainisid. Oot. Aga kes siis laulma hakkab? Aksel enne ütles ju, ma võin siis laulda ka. Ta küll ei oska minu. Ta mängib kitra juba. Oot. Kui kõik teeb mingit pille mängita, eks ole. Aga mis ma teen? On mingi tantsutruks seal taga või? Ei, aga tegelikult mitu tükki võid ka laulda ja või tegelikult mõni võiks räppida ka ju. Mis asja, räppida rockis või? Ja ikka. Ei. Vahet seal on rockis. No, tegelikult ma tean päris mitut bändi, kus ongi nii, et vaata, üks on laulja ja siis teine on räppija nagu. Oota, aga kes neid sõnu hakkab kirjutama lauludele? Muidugi sõnad. Ja teate, siit tulebki teie kodune töö. Igaüks teist mõtleb, millest võiksid teie bändilood üldse rääkida. Ja võib-olla mõni tublin püüab ka juba luuletust kirjutada. Aga kas me ei hakkagi tegema süksid lahedaid bände nagu Red Hot Chili Peppers või Metallica? Ei hakka. Tõelised bändimehed teevad oma lood ikka ise. Päris niimoodi ise kohe ei julgiski tegema hakata. Vaataks äkki, kuidas need teised bändid on laval ja niimoodi. Mis? Vaata, mis neil nagu seljas on ja värki. Jah, täpselt. Mis vahet seal on? No nad pole ju nagu meie päris. Oota, ma guugeldan seda, mis Red Hot Chili Pepperst, vaata, mis neil on seljas. No kuulge, ma ei pane selliseid pükse jalga. Mida sa vingud, vahet ei ole, mis sul seal trummi ja taga seljas on. Pane ka sealt trussikutesse, keegi ei vaata. Kuulge, kutid, mul on ülihea idee. Mu papsil on ju rockiklubi. Minu papsil on rockiklubi. Seal on lava ja äge pubi. Seal on joogid ja palju ruumi. Seal käib pidu ja staare suuri. Minu papsil on rockiklubi. Sinu papsil on rockiklubi. Korra nädalas selles klubis bändid väljamaalt teevad tuuri. Aga kõigepealt selles klubis meie popimad teevad uudis. Meil papsil on rockiklubi. Sinu papsil on rockiklubi. Tahaks isegi kunagi seal esineda. Kidrat väänata ja trumme põristada. Tahaks lava peal mikriga keerutada.
sinu papsi rokiklubis, sinu papsi rokiklubis, oo jaa. Kuulge, kutid, reedel on ju Arno isa rokiklubis, see megakuum naistebänd, see Punane tänav. See on mingi ilge naistebänd, seda me küll vaatama ei lähe. Mis mõttes? No ja siis, et naistekas, aga reedel pole ju tunde ja järgmine oli mingid tümpsukad seal. Ja, Punane tänav on täiega lahe bänd. Mu vennal on kõik lood peas. Mul on ka. Mul ka. Aga teeme nii. Reedel, see on homme. Kell 10 sinu papsiklubi taga. Teeme nii. 10 või? Mul vanemad ei lase mind välja nii hilja enam. Rakkele memmeka juttu ajama. Kuule, teeme nii. Ma meilin näiteks Hõpsi nime alt, et kõik poisid peavad tulema ööseks bändilaagrisse, muidu lihtsalt esinema ei saa. Davai, kuule, see vast töötaks küll. Aga kirjuta Emsile isegi, mitte isale, on ju? Teeme ära. Davai, thanks, mees. Pilve! Tänapäeva noored on täitsa hukas. Tere ei ütle, Jalgu ei pühi, on kammimata tukk ja kukal. Nii kui selja sa pöörad, kohe on pahandus platsis. vaikselt ei astu, Vaidlevad vastu, sagivad ringi, ei puhasta kingi, ei kunagi naad. Nii kui selja sa pöörad, kohe on pahandus platsis. vaikselt ei astu, Vaidlevad vastu, sagivad ringi, ei puhasta kingi, ei kunagi naad. Mitte jalginaad, mitte jalginaad. Hallo, vabandust. Mis siin sünnib? Vabandage. Selgitust palun. Selline lärmamine keset koolipäeva. Me arvutasime. Ei, tegelikult me mõtlesime emotsionaalseks natukene selle lauluga. Emotsionaalseks? Jah. Jah, kallis Paul, ma saan aru, et sa oled emotsionaalne, eks ole. Aga siin majas on siiski hetkel tunnid. Jah, väga vabandan. Ja kui me tahame eliiti jõuda oma kooliga, siis ma ei saa lubada sellist käitumist. Jah, väga vabandame. Vabandust. Ja ma loodan, et see siin enam ei kordu. Ei, mitte. Võimalik, ei kordu kindlasti. Minul on tänaseks sõnad tehtud, nagu eelmisel korral juttu oli. Väga hea. Palun loeme ette. Okei. Mitmekesi peegli ees. Sätime end klassiõhtuks. Ema vanalt kombineelt saime pitsid-satsid õhtuks. Julgemalt. Huulepulk küll värvitu. Kreemipurk on 15 krooni. Patsipaelad hunnitud. Mängus hõrmus roosat tooni. Väga hea. Pakatavad popid spiigad, kui meid näevad nad. Kui meil elas tantsukingad ning on tantsulol algus siis. Oleme noored tantsulõvid me, kel veri vemmeldab. Tantsime julgelt nagu lõvid me, rütmis ja muusikas edasi ei osanud. Väga hea. Saame nüüd asjad selgeks, et kas sa veel titekamat teksti ei osanud välja mõelda või? Ja muide, meil pole enam ammu kroonid, vaid eurod. Kroonid riimasid paremini kui eurod. Täpselt. Ja kuulge, mis te nüüd räägite? Mõelge ise. Esiteks on see väga hoogne, see on väga sisukas ja no muidugi ka väga eakohane. Mina arvan, et sellest saab suurepärase tüdrukute bändi loo. Aga kuidas me seda lugu nüüd siis tegema hakkame? Mul oleks pakkuda selline viisijupp, et andke palun A-akord. Mitmekesi peegli ees sätime end klassi õhtuks. Ema vanalt kombineelt saime pitsid, satsid õhtuks. Jah, selles suhtes, et kui me hakkame nüüd ilusti kenasti koos laulma, et enneteks mõistad selgeks, mis see on, see kombinee. No see on selline vanaaegne siidist alusklient. Ja, mu vanaemal on ka üks siuke nagu hästi roosa, nagu roosa, aga ta on nagu veel roosam. Ja, täitsa või? Jah, päris jõhker. Muidu see laul võiks ju edasi minna nii, et Huulepulk küll värvitu,
kreemipurk on 15 krooni, patsipaelad hunnitud, mängus sõrmus roosat tooni. Väga hea. Ma arvan, et paneme nüüd need kaks asja omavahel kokku ja vaatame, mis saab. Käsi peegli ees, sätime end klassi õhtuks, ema vanalt kombineel, saime pitsid, satsid õhtuks, kuule mul küll värvitu, kreemipurk on 15 krooni, patsipaelad hunnitud, mängu sõrmus roosat tõesti väga vahvad. Järgmisel korral ma näitan teile, kuidas sellist lugu üldse kirja panna, et ka teised aru saaksid. Teate, ma kuulsin, et poistel on juba väga palju andmeid. Eliisa, sina oled pealik. No mis me ette võtame? Eliisa ja Helmi olid koos midagi uurinud. Jah, me Helmiga tõesti käisime selle kooli ümbruse läbi. Ja mulle tundub, et mingisuguseid salakäike siia kooli küll ei ole. Salakäike? Jah, maja on tõesti väga vana. Ja ma uurisin kooli kodukalt, et siin majas tõesti vanasti ikkagi kummitas. Siis ikkagi. No minu mampsil on vaata see naisteklubi on ju. Ja siis ükskord käis seal see ekstrasents, kes oskas kummitusi ära tunda. Ära nüüd sina ka hakka. No jaa, aga see on ainuke idee, mis meil ju praegu on. Minu mampsil on naisteklubi, kus kuuleb klatšina trende uusi. Koos külastavad nad ilumessi ja käivad teatris 30-kesi. Minu mampsil on naisteklubi, sinu mampsil on naisteklubi. Tahaks isegi kunagi seal osaleda. Täiega cool ikka. Ma tean, ma olen nii cool. No. Mida sa ajad? Mu ema ütles mulle seda. Ma ei ütle. Oh, tere, Andres. Oi, tšau, Linda. Kuidas teil läheb siis? Jube töiselt, vaata. Kirjutasin välja just neid pille, mis on kaduma läinud ja umbes millal on. Ja. Saad sa aru, ma pidin sellel koristaja tädi Vilvel aitama kõik põrandud puhtaks pesta, et ta mul välja räägiks. Tegelt ka. Ja, aga noh, see hull ta usub ikka kummitusin. Aga kusjuures paljud usuvad. Mina ei tea enam, mis arvata. No näiteks Rahel. No tema ei usu. Tema on meil realist. No see Rahel, ta on oma moodina. Igal laulu on oma hing. Mis asja? Igal laulu kas see nagu on süda sees. Keegi laulab. Nagu sina sees, jah. Kui imehelus lugu. Tõepoolest.
kas see on meie kooli kummitus? Kas tõesti elab ta keldriseina sees? Siin ükski noot pole võlts ega sunnitud. On laul nii ilus, et hinge kisub seest. Kuidas teistele poistele seda ma nüüd ütlen? Ära üldse räägigi, vaid laula seda viit. Igal laulul on oma hing, igal lool on süda sees ja sõnadel on võim ja vägi. Laulu jõud on suur, suur nagu mägi. Igal laulul on täitsa oma hing. Vau, Andres, see oli nii ilus laul. Jaa, mulle tavaliselt ibad üldse ei meeldi, aga see oli ikka päris ilus. Jaa, kusjuures ballaadid on tegelikult väga kaalukas osa muusikaloomingust. Aga ütle palun, kust sa seda lugu kuulsid? See on mega veider lugu, me olime Lindaga vaata keldrikorrusel, rääkisime juttu ja siis järsku kuuleme nagu keegi laulaks seina sees. Nagu päriselt ka, keegi laulis seina sees ja siis hakkasime nagu otsima, et kus see laul tuleb, aga minu teada ju keldrikorrusel ei ole rohkem klasse. Ei tohiks olla. Oota, aga mis sa seal Lindaga ikkagi keldris tegid? Mine pekki, ma rääkisin juttu, ma ütlesin. Käite vä? Ole vait, ei käi, me rääkisime juttu lihtsalt. Aga kas Linda ajaski seda kummituse juttu siis sulle? Ei, kummituste spetsialist on meil teatavasti Liitsa. Hei, Kuti, kuidas see läheb? Tšau, Bella. Meil on täna see õppe ja pettemanööver on ju. Ahah, okei. Aga meile tuleb ekstra sents ja siis me kutsume selle päeva kummituse välja. Ja kui ta ise pille ei varasta, siis ta ütleb meile, kes see varastab. Nii naiivne tüdruk või? Kõik, mis pole nähtav, ei ole olematu veel. Kuid ainult seda, mis nähtad, saame tõestada me. Täitsa ilma kujutlusvõimeta te poisid olete. Fantaasiat me ei arvesta, ainult fakte loendame. Kummitused need on olemas. Kummitusi pole olemas. Selles asjas me ei leia ilmselt ühte meelt ja kõik. Kummitused on vaid juurde. Kummitused meie seas. Järeldusi teete ruuta. Seda igaüks teab, kuidas tüdrukud ja poisid läbi omavahel saada võiks. Vaimud hiilimas ringi, nii palju näiteid tuua võib. Kes usub hulkuvaid hingi, ei varast leida või. Kooli keldris õhe on olla, seda tundnud on ju kõik. Poisid seda ei pelga, ei neid hirmuta see tõi. Kummitused need on olemas. Kummitusi pole olemas. Selles asjas me ei leia ilmselt ühte meelt ja kõik. Kummitused on vaid Kummitused meie seas. järeldusi teete Seda igaüks teab, kuidas tüdrukud ja poisid läbi omavahel saada võiks. Need poisid on ikka täiesti
ja läksid. Oi, Krööt! Tere! Krööt Kõlapõld! Teiega siin. Oi, Kõllike, lasti ka solfitunnist sind siia puhkama, jah? Lasti, jah, tead. Okei. Kuule, ma tahtsingi sulle midagi just rääkida. Kuidas ma seda ütlen? Mulle helistas täna mingisugune rumalukene kuskilt Sopalehest. Ja siis polles kommenteerida asjaolu, kuuled ikka või? Ja siis ta polles kommenteerida asjaolu, et kuidas on meie kooli sattunud õpetama mingi pop või rocki või räppi või appi mina ei tea, mis õudse bändi ansambli laulja. Saad aru, küsis, et kas teil olevat mõni erasponsor või nagu meil kunagi oleks, eks ole. Kas te vastasite siis? Ma läksin nii leili selle peale, et mis ma talle ikka vastasin. Ma ladusin talle kõik välja, mida ma arvan tema sellest kohutavast Sopalehest, sellest kõrvu rissustavast ööklubide muusikast, mida need tänapäeva nublud või beebilustad või reketid või mina ei tea, kes laulavad. Ja olete rätikut palun. Ja nendest õudsetest naistest, kes lähevad öösel lavale ja ma ei taha öelda ka, värvivad ennast nagu tead küll kes. Aga kui ma nüüd praegu mõtlen, siis meil on koolis ju ka kaasaegsemaid pille ja ma olen tähele pannud, et olete väga kena näiteks Erna Kandle vastu, kes lastele ka trumme ja baskitarri õpetab. Tead, kallis, Erna on üks... Oota, kus need kepsised on? Nüüd on ikka nii head. See Erna on üks ennast ohverdav noor naine, kes lastes suure muusika juurde toomisel teeb ka enda õpetusviisides teatuid mööndusi. Selles pole kahtlustki. Ma kujutan ette, kui pinariks sul tal olla. Te kujuta ette, kuidas ta oma lõpetamisel Brahmsi mängis. Pidi südaimetluses seisma jääma. Jah, küpsis. Ma ei saa ikka aru, kuidas ta sinna Pariisi või Londonisse sisse ei saanud. Moskvasse läks ikkagi võinud ka proovida. Vana ja Moskva. Ma vaatan täna väljas on nii vihmane ilm, et soovita, ma viin teid oma jalgrattaga ära. Mul peaks vihmakeep peaks ka siin kuskil olema. Erno, kallikene. Tead, ma väga tänan sinda selle pakkumise eest, et kohe rattaga siin. Aga tead, kallike, ma lähen täna üldse ise teisele poole. Meil on nimelt Juta järjehoidja selle preili juures kirjandusõhtu teemal, kuule. Komakohad kullar Sulesepa hilistes luules. Võt, väga põnev teema. Ja, see Sulesepa viimane kogumik oli tõesti pragmaatiliselt nüansirikas. Ossu, oli tõesti, jah? Nägemist teile. Kuhu selle pani? Sorry, mul läks tunniga kauem aega. Ja, te võite soundiga peale hakata. Okei, mul peaks auto ees olema, ja. Keda? Ei tea. Kuidas te ei tea? Igastahes ta ütles rohkem ballaade olla. Ballaade? Pangu ennast põlema. Kuulake oma hääle väristajaid kuskil mujal. No kus lõpeta siuke jutt? Ma olen ka mõelnud, et mõni ballaad võiks ikka olla nende müristamislugude vahel. Ilmselgelt praegu me neid mitte kui kuskilt välja ei võlu. Me esineme juba tunni aja pärast ilmselgelt me ei jõua, eks ole? Just. Tšau, tüdrukud! Teate, täna tunnis üks poiss laulis nii ilusat laulu. Nii? Kuulake, ma laulan teile. Igal laulul on oma hing, igal lool on süda sees. Ega te ei tea, kust see võiks pärit olla? Vau, see on tõesti ilus. Ma ei tea, kust see pärit on, aga vau. Oota, aga õpeta meile ka. Kas kellelgi pastakat on, ma kirjutaks passid välja? Jaa, püüa, ma viskan. Aitäh. Davai. No nii, olete valmis või? Siis lähme. Täna õhtune turva on
Punase tänava fänn kindlasti vaatab neid. Saame julmalt lihtsalt sisse sinna. Ei, kutid, kuule. Ootume umbes teise looni, siis meil on ohutum sisse minna. Ja. Aga kus me ennast peidame? Baarileti all. Kris on mu sõber. Kes see Kris on? Olemik baaridaam siin. Käib mu õel lapsehoidjaks. Raudselt tegelikult mingi kena tšikk, kelle su isa kutsus lihtsalt. Ei. Kris on täiega lahe tegelikult. Saad aru, siis kui ema on trennis on ju, siis käime koos poest, ostab mul terve suure pudeli Coca-Colat on ju. Ja siis me vaatame igast vägivaldseid multikuid nagu Digimon või midagi. Tere, Arno! Tere! On mul õigus, ega isa ju jälle ei tea, et sa siin oled. No, kuule jah, meil on siin see uurimistöö on ju, poisid. Uurimistöö, et meil on tegemist siin, las ma tuletan meelde, rokkivate detektiividega, on mul õigus, jah? Väga äge, jaa. Kuule, peida meid ära, palun. Oota, mis asja, vaata, kui palju teid on, kuhu ma teid peidan, nalja teed või? Me ei võta ju üldse palju ruumi. Ei, no ma ei tea, sellest tuleb ilge jama. No, palun, no. No hea küll, tulge ruttu siia kastide taha. Aga isale sellest mitte üht sõna. Jälle ta on siia. No, kas te saate kirja? Mis see on? Tasa peale hakkab juba. Pange... Suurepärased. Nii, selle järgmise looga on süüke lugu, et üks fänn palus meil, et me teeksime täna ühe ballaadi. Ja kahjuks keegi meist ei tea selle loo autorit. Aga kui keegi teist peaks teadma, siis palun öelge meile, me oleksime nii tänulikud. Aga mis seal ikka? Laul ise kõlab nii. Mis asja? See on see meie kummituse lugu ju. Ja vaadake lauljad, see on ju Erna Kannel. Ei, mis Kannel on mingi vana juust, aga see on jumala lahe pihv ju. No see on Kannel. Vaadake. Ja kus ta muidu meil lugu teaks? Ise veel ütles, et iga bänd kirjutab oma lood ise. No meie vanaema ütleb, et kes valetab, see varastab. No siin võib ju mingi seos olla. Igal juhul peitub Erna Kandest palju rohkem, kui pealt näha paistab. No aga tegelikult see bänd on ise ju mega tuus. On jah? Jaa, aga riietus osas peame küll kuskilt mujalt inspiratsiooni võtma. Ma panen ennem selle lokilise parruka, kui need triibulised püksid, mis sellel metallikal olid. Vaadaks see trummarit, mingi mega väike tšikk räigelt kütab seal taga. Raudselt 2 korda nädalas selles bodybambis. Ja siis 3 korda nädalas selles rullmašaasis. Ja siis on see Pilates või mis see. Toitu oled. Millal ta siis harjutada jõuab? Jaa, aga mulle meeldib see taustatiibi seal rohkem. No nii, kas te olete valmis? Üks väike viis, mis hakkas helisema juba minu lapsepõlves, ei andnud rahu mulle juba siis. See väike viis sai oma koha minu hinges ja mu mängukastis ja minu vanaema klaveris. On tõsi see, et palju aastaid hiljem on see mu sees ning välja sealt ei tule. Olen eluks ajaks saanud omal kaaslase. See on muusika mu hinges, aina laulmas meie viit. Igal laulul on
raskusteel, siis kõige ausam sõber su oma süda see aitab tormituules seilates. Pea meeles veel, et kuigi vahel seinad on püsti ees või luhtud lootust leinad, siiski eluks ajaks saanud oled kaaslase. Meil on kõigil oma lugu ning see murrab meile teed. Igal laulul on oma hing, igal lool on süda sees ja sõnadel on võim ja vägi. Laulu jõud on suur nagu mägi. Igal laulul on oma hing, igal lool on süda sees ja sõnadel on võim ja vägi. Laulu jõud on suur nagu mägi. Igal laulul on täitsa oma hing. Igal laulul on täitsa oma hing. Aitäh teile! Kuulge, aga rokkivad detektiivid, see oleks ju Hiilga bändi nimi. Turva võtab siia poole. Teeme sääred. Jälle tanssija. Tule. Mine. Jälle üks kohutav mürin ja lagi. No, mina ei saa enam üldse aru. Mismoodi seda muusikat ikka tehakse? Ainult üks mürin ja ragin kogu aeg. Vanasti rääkisid lood ikka armastusest ja romantikast. Kuid mis värvi on armastus, kes seda teab? Mis värvi on armastus? Aga nüüd puha lolluste tegemisest. No, mis laulu nimi on, ei ole aluspükse või pange ennast põlema või ma võtsin viin. Tere, Üle, Tedi. Tere. Muideks, kas sa teadsid, et ma võtan viina nii vana lugu, et mu ema oli väike laps, kui see hitt oli? Ah, soo. Aga kuule, Vilve, Tedi. Mis see ta? No, sina näed ju siin koolis kõike. No, muidugi näen. Kui kaua on Erna Kannel meil siin tööl olnud? No, Erna Kannel, tema oli selline hästi musikaalne ja armas tüdruk. Ja muidugi kandis ta alati vahetusjalatsi. No, mis me jälle on siin? Kas ei saa siis ükskord jalga pandud? Aga siis õppis ta muusikaõpetajaks ja nüüd ta on juba 3 aastat meil siin tund andnud. Aitäh, Üle, Tedi. Palun. Panid tähele, Erna Kannel on töötanud 3 aastat ja pillid läksid kaduma just 3 aastat. Siin peab mingi seos olema. Kuule, eile vaata, kui me seal ööklubis käisime, siis korjasin maha kukkunud münte ja panin taskurahast ka kõrvale. No, meie kassa on juba, siuke 2-kordne kindlasti. Väga, oleme üle. Mis asja need vennad sohkerdavad kogu aeg ja küsimusi ka kogu aeg küsitakse. See on ikka väga kahtlane. Väga kahtlane. Ma pean seda kindlasti Paulile rääkima. Onu Paul! Kus ta nüüd jälle on? Sa rääkisid midagi, et sul emal on naisteklubi. Räägi täpsemalt sellest. Jaa, me põhimõtteliselt käime, nemad käivad siis põhimõtteliselt iga laupäev kuskil teatris või kohvikus ja siis nad lihtsalt saavad kokku ja räägivad juttu. Millest nad räägivad siis? Probleemidest lausa. Tüdrukud, siin oletegi, ma otsisin teid tükk aega. Mis asja? Ma tahtsin teile ühte asja rääkida. No, mida? Te iial ei usu, kus poisid eile käisid. Kus sa käisid siis? Ööklubis. Mida? Ööklubis? Kas nad on peaasiga täitsa põrunud?
Niimoodi tuleb ju veel politsei uurima ja siis me ei saa enam ise midagi ette võtta. Nad on täiesti pooletoobised, on ju? Kuule, Bella, kus sa üldse tead, et nad käisid seal? Ja. Ingrid doktor helistas mulle eile, et ma kiiresti Face'i läheks. Ja teate mis? Virgo oli sinna pildid postitanud, nad käisid Punast tänavat kuulamas. Äge! Mis äge? Ööklubid on meie ealistele keelatud. Nad rikkusid seadust. No ükskõik, mis ka ei juhtuks, homme tuleb Madame Griselda siia ja siis ta loodetavasti saab selle majavõimuga kontakti. Täiega ootan homset. Mina ka ootan homset. Äkki see vaim teab midagi selle laulu kohta? Ja see teie Griselda saab homme võib-olla midagi teada, aga meil on poistega juba väga palju uudiseid. Tere teile ka. Te ei kujuta ette ka, kus meie käisime. Me kujutame väga hästi ette. Aga kas ikka teadsite, et ööklubid on alaealistele keelatud? Vaata, Rahel, poiste edevusel lihtsalt ei ole piire. No just. Veiko, mis sa arvad, kes sellest süüdi on siin? Ei ole. Natuke soojemaks läks, aga noh, sa võid oma näpukesega oma väikse venna poole näidata, sest Virgo pani pildid Facebooki. Oota, Virgo, sa tegid mida? Sa tegid Facebooki. Kuulge, ma võtsin maha juba, ausõna, näete. Kohe, kui panin peaaegu. Ja sa võisid need pildid küll maha võtta, aga nagu seda jõuti ju jagada ikka. Mis mu paps teeb? Sest Punane tänav on ikka nagu väga kumbend. No kui rumal võib mõni mees täpselt. No jaa, aga kui te oleks neid tantsutüdrukuid ja seda taustatibi seal näinud, no te oleks kõik ka pilti teinud, jah? Me poleks Facebooki pannud. Ma arvan, et te tahate Õhtulehte minna. Seal on pommuudis. Alaealised ööklubis. No palju õnne teile! Väga hea. Nüüd saame kommentaaridesse panna, et me teeme ka bändi, et tulge kuulama. Sa oled täielik. Meil ei ole bändi. See on katteoperatsioon. Selleks, et uurimist katta. Asja, teeme ju. Jah. Teemegi bändile kodulehe ja paneme kommentaaridesse lingi. Sa saad ka kamer tuleb. Tere! Vist. Head aega. Keegi pilises novembris ja sääsed. Kuulge, aga mis nüüd saab siis? Mu paps paneb vist mind 100 aastaks koduaresti. Mis asi see koduartist Koduarest, usu mind, sa ei taha teada sellest mitte. Sa oled juba nagu Bella. Ma arvan, et me peaks nõupidamise tegema. Nõupidamise, jaa. Kuule, mul on see bändiruumi võti, ma arvan, me saame sinna vist. Kas sul on jälle see kadunud? Ma ei tea, kas ma koti see on 5. korda see nädal juba. Linda, sa kaotasid jälle oma kotti ära või? Ma otsin üles, ma tulen teile järgi. Sa kaotad kõik kogu aeg ära. Ma ei saa aru, kuhu ma selle panna võisin jälle, noh. Kus see on, siis ma ei saa aru. No koristaja kapisse ka olla ei saa. Siin on onu Pauli võtmekapp. See lahti. Vahele kiris jälle. Mina ei saa aru, mis maksis siuke on. Paneme raadiot parem. See on ilus muusika. Alendri poiss. Tema ikka oskab laulda ja viisi teha ja sõnu mängida. No nii väike flööt. Nüüd sa oled oma uues kodus jälle siin teiste pillide seas. Peaks sulle mingi pesa tegema, aga ma ei teagi, kus see olla võiks praegu. Oi, aga ma peaks sulle kõigepealt nime ka välja mõtlema.
teistel on kõigil nimed olemas juba, aga kuidas ma sind kutsuksin? Sa võiks tüdruk olla. Sa oled selline ilus ja pisike ja armas, mitte nagu sees. Sul on kindlasti ilus kõla ka. Ma panen su nimeks Keter. Sa oled täpselt Keteri häälega. Kuidas küll saaks, et ka tänapäeva noored, et nad hakkaksid ka muusikat armastama. No nende jaoks on ju kõige olulisem praegu kuulsus ja edukus ja nad on ju praegu nagu lumehelbekesed. Midagi muud pole tähtsamat, kui saaks ikka Facebooki igasugust jama postitada. No ja mis nad saavad seal? Koguvad klikke ja laike ja feimi. Aga muusika olemus, see unustatakse täitsa ära. Aga onu Paul, mis on muusika olemus? Mis sa siin teed ja kuidas sa üldse siia said? No ma otsisin oma kotti ja... Kotti? No kus moodis aga miks te pille varastate? Oi, ma ei varasta neid. Ma päästan. Ma päästan neid pille. Aga kas te arvate, et me teeme siis neile haiget või? Kas ma arvan, kallis laps? No vaata nüüd seda tsellot. Kunagi oli ta ilus pill. Mis taas nüüd järgi on? Muidugi ma päästan neid ja arvan, et te hoite. Aga miks te siis ei õpeta, kuidas peab pillidega käituma? Selleks on teil õpetajad. Mina ei tohi lapsi õpetada, tead küll. Aga ei tea, miks sa ei tohi lapsi õpetada? No küll võib pärida kogu aeg. Miks ja teie, kus ja mis? Rahu ka ei anta oma purgis. No, vaata, ma istusin kunagi vangis. Ja oli kriminaal ja sellepärast ma ei tohigi lapsi õpetada. Kas te tapsite kellegi ära või? Mis tapsin ära, kallis laps? Kus ma näen niimoodi välja, et ma kedagi maha lööks või? Ei tea. Ei ole. Las ma räägin sulle. Vaata, kunagi omal ajal, ammu aega tagasi, siis ma olin selline vihane ja tuline bändimees. Siis ma kirjutasin laule ja siis me laulsime neid ja siis me... Ja siis me selles suhtes nagu käisime kontserditel, aga meie esinemised, need keelati ära. Ja kuna me tegime natuke poliitilist värki ja siis see paragrahv, mille eest ma istusin, see oligi riigi õõnestamine. Okei. Aga sa ütlesid, et sa kirjutad laule? Jaa. Kas siis sinu laul ongi sellest lauluhingest või? Mis hingest? No see, igal laulul on oma hing, igal lool on süda sees ja sõnadel. Siin ta ongi. On jah, see sama laul. Loomulikult minu kirjutatud lugu. Ma eelmine nädal kirjutas. Oota, kus sa tead? No, kui te siin keldris seda laulate, siis seda on kuulda. Ei, no nüüd ei saa keldris ka enam rahulikult laulda. Kõik on kuulda. Ei no, kuulda või mitte, aga selliseid hingelisi laule. Neid ei huvita ju mitte kedagi. No kes neid tahab? Mis juttu sa räägid? Mind huvitab. Teda huvitab või? Siin on nii palju laule. Ei noh, aga nüüd hakkas huvitama. Kuule, mind huvitab ka. Mind huvitab, kus su kott on. Ma ei tea, ausalt, ma kaotan seda kogu aeg ära. Aga su tulid seda otsima ju. No jaa, aga siis ma sattusin siia ja sinu laulud. Kuulge, me peame selle koti üles leia, muidu ta jääbki siia. Jah, peaks jah. Keegi, kuulge, teate, kus kott on? Mis su nimi üldse on? Linda. Linda.
Lindast tehtud ka laul ju. Linda, Linda, ei, kotti on vaja. Kui Linda kott, mis värvi see on? Punane vist. Punane vist. Sangaga või? Jah, sang ikka. Punast Linda kotti oleks. Olete näinud, kus on punane Linda kott? Linda. Ongi minu kott. Oi, aitäh, ilusti tarvis. Linda kott, noh. Kuule, hakka nüüd minema, võta oma kotti, mine ära. No, koti sain, aga... Jääd aega. Aga ikkagi, kas kõik need laulud on sinu kirjutatud või? Küll võib päris. No loomulikult minu kirjutatud. Näed sa kedagi teist siin? Ei ole. Ja siin ei tohiks küll see kedagi olla. Peal minu. Aga laula mõni ette mulle, palun. Ei, nüüd hakka laulma ka. No ma tõesti armastan muusikat. No palun laula mulle mõni ette. Sina armastad muusikat? No jah. Linda armastab muusikat. Mitte edukust, mitte kuulsust, mitte ilusaid kleite. No võib-olla seda ka natuke, aga ma võiksin tõesti ainult üksinda vannitoas laulda, nii et keegi ei kuule. No las laulab siis. Muusika on mu elu suurim armastus. No laulabki. Kallis laps, sinu elu alles algab. Kuidas saad sa kindlalt teada? Muusika, see on mullegi veel mõistatud. No nii, selle uudisega keeresime talle korraliku supi kokku. Aga seda enam on meil vähe aega. Jah, vaatame praegu faktid üle. Esiteks, pillid hakkasid kaduma 3 aastat tagasi. 3 aasta jooksul on kaduma läinud 2 noodipulti, väike trompet, lastetrumm, vana kitarr, 1 veerandviiul, kõlapulgad, laste xülofon ja no nüüd see flööt. Aitäh! Teiseks, õpetaja Erna Kannel on siin tööl olnud just 3 aastat ja kuna ta siin ise kunagi klaverit õppimas käis, tunneb ta seda maja juba väga pikka aega. Neljandaks, maja on ikka nagu väga vana. Maja ehitati 1884. aastal. 1884. aastal ja on muinsuskaitse all. Kohalikud legendid räägivad, et sõja ajal tapeti siin väga palju vange ja et üks sõduripoisist lõtsamees pidi naisõpetajatele paar lugu mängima. No kahtlaseid helisid ja tulete vilkumist on tähendatud 25 aastat, aga viimase 3 aasta jooksul on olnud ka meeshäälega laulu kuulda. Aitäh, tüdrukud, aga viiendaks või noh, see vist käib tegelikult selle punkt 2 lisa alla. Kas teadsid, et Erna Kannel ei ole mingi lambine musaõps? Ja ta on tegelikult selle kuuma rockbändi Punane tänav laulja ja laulu kirjutaja. Oot, mis asja? See Erna, jah? Ei ju, ei ole võimalik. On. Me nägime ju. Jaa, minu papsi rokiklubis. Ta laulis seda sama laulu, mis Andres laulis meile tunnis ja see läks täiega peale. Joo, see oli ikka täiega äge kontsert. Virgo, mina sinu asemel oleks praegu madalam kui mudu, sest sina tõid selle jama meile kohe. Ühesõnaga, õpetaja Kanel elab topeltelu ning varjab seda meie eest. Sellel peab mingi põhjus olema. Selle põhjuseks on meie direktor. Vaadake,
tema ei salli seda tänapäeva muusikat. Või noh, vähemalt ma arvan nii. Mina olen aga üksikema, hariduselt muusikaõpetaja ja noh, laps on ju vaja kuidagi ära toita. Elangi juba 3 aastat niimoodi. Hommikul laps lasteaeda, siis bändiproovi, siis tulen siia tunde tegema. Nädalavahetustel on laps hoidja juures ja mina käin esinemas. Aga no te peate aru saama, täiskasvanute elu on lihtsalt teistsugune. Te varastasite meie laulu. Ei varastanud. Ma ju ütlesin ka laval, et ei tea laulautorit. Aga jah, ma olen nõus, et väga hea muusika peab inimesteni jõudma. Ja no, ma tõesti ei leidnud selleks paremat võimalust. Aga ma näen, et teil on siin hoopis midagi muud käsil. Jaa, meie oleme ju detektiivid. Ja me otsime pillivarast. Kas sina, Erna Kannel, oled mõne pilli võtnud? Ei ole, loomulikult. Selge. Kahtlus on number 1. Eitab. Nii, kus me jäimegi siis? Punkt 6. Koristaja tädi Vilve ju tunnistas, et garderoobihoidja Paul Pasun on siin tööl nüüd juba 4. hooaega ja et on tegelikult oma südames muusik. Punkt 7. Vilve ja Paul sosistavad väga tihti midagi omavahel. Ja täna võttas Vilve Veikot ja Virgot väga kahtlase näoga. Teate, minu arust on üldse see Vilve väga kahtlane kuju, sest ta on ikkagi koristaja ja ta pääseb igale poole. Nojah, aga tal ju puudub igasugune motiiv. No seda peamegi ju meie välja selgitama. Pealegi on ta hull, kuna usub kummitustesse ning hulludel on vahepeal normaalsete jaoks täiesti arusaamatu motiiv. Nii et peamine kahtlusalune ongi Vilve, kes on siis aru saanud, et Virks ja Veiks midagi kahtlustavad. Heino, Virgo ja Veiko võiks siis teistele ka seletada, missuguse kahtlase rahaümbrikuga nad siin kogu aeg jahmerdavad ja kuidas üldse on saanud mingisuguste väikeste poiste kätte mingisugune rahaümbrik. Poisid, tahate meile ka seletada siis äkki nüüd? Palju pappi on? No, kuidas seda nüüd öelda? Räägi nüüd. Seal ei ole pillidega absoluutselt mitte midagi pistmist. Ma räägin siis. No, meie vanaema tahetakse maamajast välja tõsta, sest tal on mingid maksud maksmata ja noh, siis meie peamegi talle raha korjama. Jah, aga väga-väga palju on veel puudu. Tõesti, jah? Aga tegelikult varastate pille ja siis müten, et... Ei. Midagi nii lolli me küll ei teeks. No, onu Paul, tule nüüd. Ma ei taha. No tule. Mida ma teen seal? No, ütled nii, kuidas on. No, miks ma pean ütlema nii, kuidas on? Ma ei taha öelda nii, kuidas on. No, teised peavad ka teadma. Nii piinlik. Tere kõigile. Tere. Onu Paul tahab teile midagi üles tunnistada. Tere. Mida ma neile? No räägi nüüd. Kuulge, mul on hea mõte. Kutsuks nad väiksele ringkäigule. Teeme ühe ekskursiooni. Me lähme onu Pauli salaesse muusikatuppa. No, jah. Lähme. Muusikatuba. Siin on kõik kadunud pillid, nägu säke flööt ja laste kitarr. Kas sina oled siis kummitus? Olen siin olnud tööl, kui tõeline armastus on mul muusika. On tal muusika. Laulud ise kõik loote. Laulud ise kõik looma. Räägi meile, kes sa päriselt oled. Räägi meile, kes sa päriselt oled. Ja kas tegid bändi?
miks sa pillid võtsid, meid teadmatusse jätsid? Ma pidasin sõbraks. Mina sind siiani pean. Nüüd on sul aeg meilegi öelda, kes oled päriselt. Kes olen päriselt. Ah ja, olin muusik, ma noorest peast. Pillid võttis, ta tahtis head. Meid valgustab ja räägi nüüd. Sind hukka mõista pole meie püüd. Oi, no selles küll hästi. Oota, et siis sina kirjutadki neid imeiluseid laule? Jaa, põhimõtteliselt küll. Ja ta ei varasta pille, vaid ta soovib need meie eest päästa, sest ta arvab, et me lõhume neid. Täpselt nii. Aga meie üritame lihtsalt muusikat õppida, mitte pille lõhkuda. Ja need, kes õpivad, ei oska kohe kõik iseenesest ju. Ei no, eks ma saan sellest aru küll ja Linda rääkis mulle ka juba päris palju, mis ja kus ja kuidas ja milleks, aga et ma luban, et ma toon need pillid homme sinna teie muusikaklassi ja kappidesse tagasi. Jah, okei. Ja meie lastega lubame ka, et püüame pille edaspidi paremini. Pauli läks koolis alla. Kuulge, mu portfell. Jaa, see on minu käes. Väga tuli. Mina ei tea, mis südamepiinad või mis need nüüd valutama hakkasid. Hirmsasti vahe. Kui saaks nüüd tabletti või keele alla valitooli, see oleks hea. Kui vaatab portfellist, peaks olema valitooli või midagi. Oi, küll on palus. Kus see nüüd siis on? Kuidas ma ometi ei taibanud? Ma tõin need Pauli vanad salvestused raadioarhiivist ära. Need on nii head. Ja kuidas te ennast siis tunnete? Kas olete valmis meile esinema? Jah, me oleme alati valmis ja kui nihu läheb, siis improviseerime. Jah, me saime ikka väga palju tööd tehtud küll. Ma arvan ka, et me saame hakkama. No ma arvan ka, kuigi tegelikult jalg natuke ikka väriseb. Ja hea, et Arno isa kannalt kuulda võttis. Arno ikkagi koduarestis proovides lubas. Täiega joppas ikka. Kuulge, Klamel tuleb. Kuidas oled see? Ja Niino tuled. Ma särk. On püksis. Vabandust. Kohe tuleb lava peal köhima, täitsa lõpuna. Oleme valmis, jah? Austatud kolleegid, lapsevanemad ning kallid noored muusikahuvilised. Alles see oli, kui te siin suure ning lugupeetud ajalooga hoones esmakordselt üle lävepaku astusite. Ise suurt tahtmist täis just muusika võlumaailma sukelduda. Meie tublid pedagoogid on teid alati nõus aitama ja toetama, nii nagu see on alati olnud. Ning nüüd, kallid lapsed, ma näen, et raske töö on ennast ära tasunud ning on aeg ka juba vilju loota.
õpetaja Kannel ning õpetaja Kõlapulk on pannud kokku meile Paul ja Linda tulevad. mitmekülgse haiglas. Oi, kuulge. Nii palju inimesi. Tere, Pauli. Oi, Vilvet. Oi, aitäh, nii ilusad. Ma toon. Oi, vabandust. Aga mis siin sünnib? Meil on kevadgala täna. Kala? Kevadgala. Me tegime sulle üllatuse. Üllatus. Tule istu. Torti ka saab. nii, noored, kas te olete valmis? Jaa. Teeme ära. Kuule, mis üllatus on? See on trumm, kõige vanem pill kogu ilmas ja see on basskitarr. Nad on sõbrad, ei saa üksteisest ilma, vähemalt rockbändis see. Siin on klaver, mida bändis lihtsalt kutsutakse klahvpilli. See siin on kitarr, seda harjutama peab nii, et näpud villis. Aga orkestris on nii palju pille, et ühe päevaga ei jõua õppida. Oleme noored tantsurõvid me, kel veri veel mädab, tantsime julgelt nagu lõvid me, rütmis ja muusikas. Oleme noored tantsurõvid me, kel veri veel mädab, tantsime julgelt nagu lõvid me, rütmis ja muusikas. Kus ma sattusin sõnatuks, kõik see mind nüüd võttis. Ära üldse räägigi, vaid laula seda viit. Mis viit? Igal laulul on oma hind. See on minu lugu. Igal lool Oi, kui tubli on te olete. süda sees ja sõnadel on võim ja vägi. Laulujõud on suur, suur nagu mägi. Igal laulul on oma hind. Igal lool on süda sees ja sõnadel on võim ja vägi. Laulujõud on suur, suur nagu mägi. Igal laulul on täitsa oma hind. Igal laulul on täitsa oma hind. Jaa, ei, oota, nii, olemas. Kuulen, jaa. Nii, meie kõik, need lapsed, suured, täiskasvanud, väiksed, noored, vanad, karvased ja sulelised, teeme ühe sügava kummarduse veel kord oma juhendale ja lavastajale Kairisele. Oota.
Ja kuna meie huvijuht lubas ka sulle kingituse, siis nüüd on ka see kingitus siin. Ehk siis ma oletan, et see on prügikast, jah? Ehk tavaliselt meil muusikalides on alati niimoodi, et Kairis päris palju asju siia ise organiseerib ja siis ta kannab hoolt selle eest, et kõik need asjad ilusti ka oma koju või siis õigetesse kodudesse kohale jõuaks. Seekord läheb niimoodi, et sa võid kaasa võtta siit ühe sellise rekvisiidi, mis ei ole sinu kodus toodud, aga mis kuulub sulle täie auga ja kõik need kirjutised, mis välja ei tule, peaks siia ära mahtuma. Aga ülejäänud kõik laseme lauluks. Ole hea! See oli nii väga tore. See oli väga hea, mis te tegite. Meie selle muusikali mõte oli, et igal laulul on oma hing, igal lool on süda sees ja sõnadel on võim ja vägi. Igal inimesel on oma hing.